Welcome to episode 17 מיט א איד אין די West. זעמיר צוריק דא מיט אונזער זונטאג show ווי מען אינטערוויוט איינער וואס האט עפעס גוטע ideas צוצולייגן צו א איד אין די West, זאכן וואס אונז שמועסן דא אסאך. און די וואך, as you see, זעט מען אז מען איז דא מיט א special guest, יואלי קויפמאן. יעצט לאמיך נאר זאגן אביסל ווער ער איז, actually אפשר רבי יואל פאר די צוהערערס, אפשר דו פאנג אן, מענטשן זאלן וויסן ווער איז רבי יואל קויפמאן, פון ווי וואלטן מענטשן דיך געקענט? I would rather start ווער איז ווער איז יצחק גראסמאן? איך קען יצחק גראסמאן פאר זייער שוין a long time, he's a long good friend. I would tell a few words about Mister גראסמאן. ער איז א מענטש וואס אויב דארף מען מאכן ביזנעס מיט אים, he's the right person who you would trust. He doesn't have any competition, so if you need to go solar, he's the only person who you're going to reach out about solar. He's very upfront, there it would never be surprises. וואס וואס ער זאגט, דאס טוט ער. He's behind his work, he's responsible, and so, און ווען ער גענומען א mission צו רעדן צו מענטשן וועגן מופן און גיין אויף א נייע פלאץ, I admire him very much, אז ער spend צייט צו צו ארויסגיין און און רעדן צו מענטשן, educate ן מענטשן, so איך האב זייער שטארק ארויפגעקוקט אויף דעם. און איך האב געהערט א episode פון אים, איך so האב איך האב האב איך אמאל גע call ט, איך האב געזאגט וואס איך האלט, וואס וואס וואסערע points מען דארף ווען ארויסברענגען. Yeah, let me. And so he told me I should, you know, come live. So I Yeah. said, okay, איך, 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 יא, ניין, איך בין, בעצם בין איך א מענטש, איך בין זייער shy, איך בין נאך קיינמאל נישט געווען אויף קיין פאדקעסט, איך רעד נישט הויך, איך בין, איך טוה מיינע געשעפטן, וואס איך דארף צו טון. I'm raising my kids, my family. I'm into my business, into my family. I'm not into speaking on podcasts. But as a good friend, נישט נישט סתם א good friend, א מענטש וואס איך פיל, ער טוט א מצוה, ער טוט אויף, you know, I, I, I look at more like a גבאי צדקה בעט עפעס, טאר איך נישט אפזאגן. So בין איך יא ארויפגעקומען אויף די פאדקעסט. מענטשן קענען מיך נאך, מיין, ס'איז, איך וואוין אין וויליאמסבורג, איך גלייב, עס זאגט, צו א סאך מענטשן קענען מיך, I don't think עס איז זייער סאך מענטשן. איך, איך האלט נאך אלץ די שטילע מענטשן בית מדרש. Yeah. Wow, שכוח for that. And let me say now my side of the introduction, מענטשן זאלן וויסן א ביסל. So, yeah, מיך און יואלי go back a nice couple of years. At one point in my life, האב איך געארבעט פאר יואלי. We had a very good time together. איך האב א סאך געלערנט דארט. And I could say as I, I look up to Yoeli as being a, a very smart person. איך האב עס געזען, ווען אונז האבן געארבעט צוזאמען און ווען מ'האט געדארפט advice מיט אנדערע זאכן, פארשידענע זאכן. און יא, סאך מענטשן האבן מיך געפרעגט דעמאלטס, וועלכע יואלי קויפמאן איז עס? עס איז דער, עס איז יענער. So the answer is, this is it. Th this is the Yoeli Kaufman, the one that's right here. And he somehow האט ער ארויפגעsneaked on a Yid in the West through איינע פון די platforms, and איך האב נישט אפילו געוואוסט, אז ער האלט מיט די episodes. And at one time האט ער אריינגעקומען מיט some feedback, מיט some, מ'רופט עס היינט constructive criticism. And איך האב עס אנגעקוקט ווי א זייער, זייער שטארקע נקודה, and I felt מ'זאל מאכן אן episode נאר פון דעם אליינס, וואס ער האט געהאט צו זאגן, based on וואס אונז שמועסן דא א סאך. So with that, לאמיר אריין jump ן אין די נושא. So, ווער ס'האלט מיט, א איד אין די West, ווייסט, אונז רעדן א סאך וועגן, ווי מ'דארף זיין א נחשון, ווי אונז זוכן פאר נחשונים, אונז ווילן אז די אידישע ישובים וואס עפענען זיך זאלן וואקסן, און ס'פאנגט זיך אן קליין, און אונז ווילן ס'זאל ווערן גרעסער, צוקומען משפחות, כלל ישראל דארף דאס זאל געשען. און יעצט גיי איך עס איבערגעבן פאר יואלי מיט די feedback וואס ער האט מיך געזאגט ווען אונז רעדן וועגן די נושא. And I'll give it to you, Yoeli. וואס האסטו מיך אנגערופן, that phone call that you told me about רעדן וועגן ווי די פלעצער גייען וואקסן און זיין גרויסע פלעצער איין טאג פאר, פאר כלל ישראל? Basically, אלס א טאטע פון קינדער, ברוך השם, איך האב שוין חתונה געמאכט צוויי קינדער, איך האב ברוך השם א טאכטער א כלה. מיינע קינדער זענען שוין דורכגעגאנגען די system. לעצטנס האב איך אנגעטון, טו איך אביסל אויכעט אין education. איך שטעל צו help פאר קינדער וואס דארפן האבן special help פאר קינדער אין די מוסדות. מען רעדט זייער סאך פון נחשונים, ס'הייסט א מענטש גייט אויף א פלאץ און he has a desire אז די פלאץ ווי ער גייט זאל אויסזען אזוי ווי די פלאץ ווי ס'איז יעצט. מען רופט עס אן א נחשון, ווייל נחשון האט אריינגעטאנצן אין וואסער און יעדער איינער גייט אים נאכטאנצן. So די מענטשן וואס גייען אויף א פלאץ קוקן זיך אזוי אן, איך jump אריין און ער דרייט זיך אויס קוקן, he don't want to stay by himself in the water. If he stays by himself, he is in the water. He's waiting, he's looking back that נאך מענטשן זאלן אים נאכטון, איז ער גיין אויך טאנצן אין וואסער. So אזוי גייט ער ארויס, און אזוי גייט געשען די קריעת ים סוף. ער גייט אריין אין וואסער, עס גייט געשען א גאולה, ווען נאך מענטשן גייען אים נאכטון, און זיי גייען נאך מיטטאנצן, און מען גייט duplicate ן א system, וואס אונז האבן מיר יעצט, און מען גייט עס implement ן אויף א נייע פלאץ. How about I'm telling you, אז אונז זעמיר אין א wrong פלאץ? איך וויל נישט רעדן אויף קיין system, נישט אז איך וויל רעדן א system, עס איז נישט אז איך האלט אז whoever וואס טוט דא די ארבעט טוט נישט גוט, פארקערט. מיין experience איז געווען, אז אלע מנהלים און אלע מלמדים האבן עכט זוכן עכט די תכלית פון די קינדער, און זיי טראכטן א גאנצן טאג אז זיי האבן א problem פון א system און וויאזוי קען מען fix ן די problem אדער eliminate ן אז ס'זאל נישט זיין אזא גרויסע problem די system. מען קען אנגיין on and on וואס איז אנדערש, וויאזוי אונזער חינוך זעט אויס, און ווען דו גייסט אויף א נייע פלאץ, וויאזוי דארט זעט עס אויס. ווען מען רעדט פון א system, פון א מנהל, פון א מלמד וואס האט 25 קינדער אין קלאס, איך רעד צו א גוטע מלמד, זאגט מיר דער מלמד, אז ער האט א book, וואו דאס הייסט ימים מקרבות. ער וויל אנקומען צו קענען געבן attention פאר יעדע קינד אין קלאס, so דארף ער זיך mark ן ווען ער געבן attention פאר דער קינד און ווער האט נאך נישט באקומען. So דאס איז א גוטע מלמד. ער האט א problem, ער זיצט מיט 25 קינדער אין קלאס און ער קומט נישט אן צו יעדעם איינעם געבן attention. און ער איז א גוטער מלמד, ער וויל געבן פאר יעדעם attention, דארף ער זיך mark ן, קענען געדענקען. How about דו גייסט אויף א פלאץ, ווי עס איז נישטא דאס, דער מלמד האט פינף קינדער אין קלאס. איך האב פרעג נאך א קשיא, ווער האט געזאגט, אז א קלאס דארף ווערן צוזאמגעשטעלט פון ages? Ages איז א נייע זאך. אמאל געווען, מ'האט גענומען א מלמד, און דער מלמד האט געלערנט מיט די זעלבע פאר קינדער. דער מלמד האט געקענט די קינדער, דער זעלבער האט געלערנט אלף בית, האט געלערנט עברי, האט געלערנט משניות. ווער זאגט אז ס'דארף ווערן, עס איז א problem אז א יונגל פון 5 יאר לערנט צוזאמען מיט א יונגל וואס איז עלטער? איך פיל איך פארפאר. איך וויל צוריקקומען צו דער נושא, אז גיי אויף א פלאץ וואס דו ווילסט עס זאל זיין אזוי ווי עס איז יעצט. Take it as is. און מאך זיכער אז ס'איז וואס דו האסט ליב און טראכט נישט וואס דו האסט יעצט, אז דאס ווילסטו אויף יענע פלאץ, ווילסט עס דארט implement ן. זייער שטארק ארויסגעברענגט. So let me just recap פאר די מענטשן דא. Basically, סאך מענטשן זענען אין the city, Williamsburg, Borough Park, Monsey, די פלעצער, און זיי ווילן ארויס move ן, זיי feel like ס'וועט זיין א ישועה פאר זיי ארויסצו move ן, but they're waiting אז ס'זאל זיין די וועג זיי וואוינען יעצט, when I refer to this as זיי ווילן קומען מיט א tractor, אראפגראבן 6 feet און מיטברענגען די גאנצע זאך and replant it אין ווי ס'זאל נאר זיין, if it's Florida, if it's Arizona, if it's where in these places in New Jersey וואס עפענען זיך. זיי ווילן מיטקומען מיט די גאנצע conveniences, מיט אלעס וואס זיי זענען צוגעוואוינט, און זיי ווילן אנפאנגען ווייטער אזוי ממשיך זיין זייער לעבן, just with a different location. So, די נקודה וואס דו ברענגסט ארויס יעצט איז that that mindset is not the right mindset. The right mindset is אז, no, קוק די מעלות אויף די קליינע פלאץ, די קלענערע ישוב וואס האט נישט וואס דו ביסט צוגעוואוינט, but actually it's א מעלה. Actually, די זאכן וואס דו מיינסט life cannot continue without it, ווייל ס'מוז זיין די 25 kids אין די קלאס, ס'מוז זיין די buses, מוז זיין די managers מיט פייפן, מיט all these things. But actually, leave go of it, let it behind, and פארקערט, go into the נייע ישוב, to the פלאץ, with it's perfect. די זאך וואס איך מיין, maybe א חסרון, פארקערט, זע אן די מעלה, and זאלסט לעבן. אלזא, don't look for it to change, because one day, אדער דו ווארטסט פון די city, אז עס זאל זיך טוישן, אדער דו קומסט על דעת אז one day עט עס זיין אנדערש ווי עס איז יעצט. No. The way it is now האט עס מורא'דיגע מעלות, and zoom in on those מעלות. האב איך גוט? Exactly, עס גוט ארויסגעברענגט אזוי. די לעבן פון א מענטש איז זייער colorful, די design פון א מענטש איז זייער אסאך חלקים. ס'איז דא א special א איד, א גוי האט זיך זיין gym, ער האט זיך זיינע זאכן, ער האט ווי צו socialize ן, ער האט זיין job. So, די לעבן פון א איד איז זייער colorful. ס'איז דא ס'הייבט פון די וויכטיגסטע איז education פאר די קינדער. Education עקסטער און אויס, עלטערן דארפן זיין hands-on. אויף ס'טייטש פארקערט, אונז זענען דא אין א גרויסע system, זענען מיר אין וויליאמסבורג, און די פארלאזט זיך אויף די מלמד, די מלמד אויף די מנהל, די מנהל צוריק אויף דיר, אויף די עלטערן. איך רעד צו, ער זאגט אז איך טו א ביסל אין special help פאר קינדער, איך רעד צו א private רבי, נעמט ארויס די קינדער פון די קלאס, און ער לערנט מיט די אינגל אינדרויסן. פרעג איך דעם מלמד, איך האב שוין געהאט אסאך מלמדים, private רביס, וואס לערנען, וואס נעמען ארויס די קינדער פון קלאס. איך פרעג אים, דו האסט עפעס א specialty, וואס דו specialize זיך מיטן קינד? דו פילסט, האסט געענדיגט א זמן לערנען מיט די קינד. דו פילסט, האסט עפעס אויפגעטון מיטן קינד, האסט געארבעט מיט אים. און דער מענטש קוקט מיך אן אזוי ווי ער ווייסט וואס איך וויל פון אים. Like, קיינער האט נישט demanded, קיינער האט נישט פארלאנגט פון מיר ארבעט. דער מלמד האט געזען, די קינד האלט נישט מיט, איז ער געגאנגען צו דעם מנהל. דער מנהל זאגט, אז עס איז דא א team וואס נעמט care פון די שוואכערע קינדער. און מען האט אנגע call ט דעם עלטערן, אז די קינד דארף האבן help. און עס איז דא א program וואס צאלט. So עס איז א קדירא דבי שותפי. יעדער איינער פארלאזט זיך אויפן אנדערן. So דער point איז וויכטיג, סיי ווען אפילו דו האסט קינדער אין מוסדות, מוזטו זיין hands-on אויף די חינוך פון דיינע קינדער. און ווען דו גייסט אוועק אויף א נייע פלאץ, אין א קלענערע מוסד, גייט עס אויטאמאטיש אזוי ווערן, דו גייסט זיין involved אין די חינוך פון די קינדער. So education איז איין point. נאכדעם איז דא א בית מדרש, און עס איז דא א רב, ווער איז דער דעת תורה אויפן פלאץ, וויאזוי פירט מען זיך? מענטשן זאגן איך belong, so מענטשן זאגן איך belong אין סאטמאר, איך belong אין באבוב, belong. וואס איז דאך דיין קהילה? איך קען נישט אוועקגיין פון מיין קהילה, ווייל מיין קהילה איז מיר, כאילו, דיין קהילה איז דאך גארנישט מחייב. ווען איך האב חתונה געהאט, איך בין א תלמיד פון רב חיים שיע האלבערשטאם, איז איינס פון די זאכן וואס ער האט געזאגט, ווען א יונגערמאן, ס'איז א הדרכה, גיין אין בית מדרש ווי עס איז דא א רב, ווי עס איז דא ווי א מענטש וואס קען דיך זאגן מוסר ווען ער דארף דיך זאגן מוסר, און עס איז דא, ווי מען זאגט, איינער הערט שלש סעודות תורה, ער האט נישט געזאגט ווי. גיי, מאך זיך באקוועם אויף א פלאץ ווי ס'איז דא א רב, א ערליכער רב, וועם דו קענסט פרעגן א שאלה, סיי הלכה'דיג און סיי השקפה, און וואס זאגט מוסר, וואס קען זאגן מוסר. So יעצט, ווען א מענטש גייט אויף א פלאץ, ער דארף קוקן ווער איז דער רב אויף די פלאץ, ווער פירט די בית מדרש, ווער וואוינט יעצט דארט. רעד נישט פון וואס עס גייט זיין מארגן, ווייל איך גיי קומען און איינער גייט נאכקומען, און דאס איז מיין goal. איך גיי זיין פון דער ערשטע, און איך גיי טוישן די פלאץ. דו גייסט נישט טוישן די פלאץ. א זאך זאל זיך טוישן נעמט זייער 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 אסאך צייט. ס'קען נעמען 10 יאר הייסט א decade, און 10 יאר לויפט ארום זייער שנעל. אין 10 יאר זענען דיינע קינדער געוואקסן, זענען עלטער געווארן. א קינד develop ט זיך און יעדע יאר איז מורא'דיג וויכטיג. גיי נישט אויף א פלאץ ווי ביסט נישט יעצט צופרידן און דו ערווארטסט אז עפעס זאל געשען און דאס גייט דיר מאכן. דו האסט א desire און ווילאנג דאס איז נישט דא, איז נישט גוט. און ווען ס'גייט געשען, ווען עס גייט נאכן גייט יא זיין גוט, גייסט ווערן אויסגעברענט און ס'גייט זיין miserable דיין לעבן יעדע מינוט. אויב פילסטו אז ס'איז נאך נישט יעצט פאר דיר, גיי נישט אהין. און עס איז דא, אזוי ווי איך האב אנגעזאגט, אסאך חלקים אין לעבן וואס איז נוגע פאר א מענטש, און אלע זאכן ליגט אויף א scale. Obviously, מען קען נישט האבן אלעס אויף איין פלאץ, און דו דארפסט scale וואס איז ביי דיר וויכטיגער, און based אויף דעם דארפסטו מאכן די decision ווי דו ווילסט וואוינען. און אויב גייסטו מאכן די scale, דו גייסט זען אז ס'איז דיר יא ווערט, גייסט צאלן טייערער און בלייבן אין וויליאמסבורג, קען זיין that's your choice. עס מאכן אויף די scale, ניין, דו ווילסט וואוינען פאר ביליגער אויף איין פלאץ. So יעדע ישוב האט זיך זיינע מעלות און זיינע חסרונות, און מען דארף עס scale ן, און מען דארף מאכן א decision based אויף וואס איז יעצט. Wow. So, נאכאמאל, to recap, וואס האסט געזאגט, איך מיין, עס איז ארויסגעווען יעצט צוויי שטארקע נקודות. The first one איז געווען די נקודה פון באלאנגען צו א קהילה. Basically, ס'איז דא, די שפראך וואס דער עולם נוצט, איז ביסט plain א number, אז ביסט part פון this huge, massive חסידות, קומסט אריין אין שול, נאר קיינער ווייסט נישט צו ביסט יא געווען אדער נישט געווען דארטן, און דו האסט ארויסגעברענגט די מעלות פון זיין. איך גיי דיר אריינהאקן נאך א זאך, נישט נאר קיינער ווייסט נישט, פאר דיר אליינס איז עס גארנישט מחייב. וואס איז, let's be real, זאגסט ביסט א סאטמארער, זאגסט ביסט א באבובער, וואס מיינט עס, וואס הייסט אז ביסט א באבובער? וואס באקומסטו יעצט מער פון באבוב, ווי ווען דו move סט אין אן אנדערע ישוב? אריינקומען יום טובים צום רעבן, קענסטו anyways. קום, ס'איז גארנישט, דו דארפסט נישט וואוינען אין בארא פארק, דו דארפסט נישט, דו מוזט, ביסט א באבובער, מוזט שיקן די באבובער מוסדות. I think אז מענטשן fool ן זיך און עס איז נישט אז די קהילה געט דיך עכט עפעס, נישט אז ס'איז דיר עפעס מחייב. Right, so למשל, right, די משל וואס איך הער פון מענטשן, אז אסאך מאל דא דארטן, א מענטש קען האבן עפעס א שוואכע מינוט, און למשל, אפשר קען ער נישט אנקומען צו א מנין אדער something like that, און ווען ס'איז א ריזיגע שול און קיינער ווייסט נישט, וועט עס שנעל אריינפאלן אין נסיון, but ווען ס'איז מער אויף א קלענערע קהילה, גענומען די ריזיגע זאכן צעטיילט אויף small cubes, ווען יעדער קען זיך און ס'איז אזוי ווי א חבורה צוזאמען, ברענגט דאס אליינס מחייב, און דער מענטש פילט זיך ווי א יש, ער פילט זיך ווי ער איז איינער, ער טוט אויף דא, און מענטשן וועלן וויסן אז ער פעלט, ער פילט נישט גוט, אדער עס וועט ארויסברענגען אסאך מעלות פאר דער מענטש אין זיין לעבן, than just being part of his huge factory. דאס איז נאך א נקודה, אז א מענטש קען זיך בעסער ארויסברענגען זיינע, יעדער מענטש האט זיך זאכן וואס ער קען זיך ארויסברענגען, יעדער מענטש האט באהאלטענע כוחות, און ווען ער איז אין א גרויסע פלאץ קומט נישט ארויס זיינע כוחות, ווער ס'איז אין א קליינע פלאץ קומט זייער שטארק ארויס די כוחות. Right. Okay. So just hold on for a second about that נקודה. That's the next נקודה. איך ווייס, I know you have some good things to say about that. So די צווייטע זאך וואס האסט ארויסגעברענגט איז אויך די ערשטע זאך וואס האסט ארויסגעברענגט איז don't try to change the פלאץ. In other words, פארקערט, אפילו ס'זעט אויס ווי דו גייסט אוועק פון געוויסע conveniences, געוויסע מעלות, and you're sacrificing, wrong attitude. פארקערט, די וועג ווי די ישוב איז right now האט אסאך מעלות פאר דיך, zoom in on those מעלות, און פארקערט, you should go live אין די נייע ישוב, ווייל די פלאץ האט די און די מעלות, און ס'וועט זיין א טובה פאר דיך. That was די ערשטע זאך וואס האסט ארויסגעברענגט. יעצט די צווייטע זאך וואס האסט ארויסגעברענגט בנוגע די רב, איז also מענטשן קומען מיט על דעת אז זיי גייען בעסער מאכן. ווען זיי גייען אנקומען, גייט די פלאץ טוישן and just drastic things are going to change because זיי זענען אנגעקומען. So דעמאלטס, די נקודה, דאס איז גראדע געווען א נייע זאך פאר מיך, and I like it, אז פארקערט, look into it פאר דעם, מאך זיכער אז אלעס שטימט, די leadership, די רב, די דעת תורה, אז ס'איז א ערליכע עולם פאר דיך, ס'איז דיין type מיט אלעס, and you should be moving based on וואס איז יעצט און נישט אויף. על דעת אז איין טאג גייסטו זיין דער וואס גייט קומען און מאכן שינויים that this place is gonna boom away. כ'מיין, דאס איז געווען די צוויי שטארקע זאכן וואס איז יעצט ארויסגעברענגט. And now to the דריטע זאך, וואס I know you have a lot to say about this, is פארקערט, די וועג וויאזוי יונגע לייט will shine אין מעלות און ארויסברענגען ווער זיי זענען. אדרבה, דו ווילסט ארויסברענגען די נקודה יעצט? איך ווייס, איך האלט נישט אז דאס בין איך, איך קען נישט אויפטון קיין גרויסע זאכן מיט דעם. דאס איז זייער, מען זאגט, פאר בארשט דארף מען נישט קיין ציין. יעדער איינער פארשטייט, אין א קליינע פלאץ פארלאנגט זיך מער כוחות, עס איז דא מער פלעצער ווי מען קען זיך ארויסגעבן די כוחות. Versus אין א יעדע הינזיכט, סיי וואס מען טוט אין א קליינע פלאץ, יעדע קליינע פלאץ איז דא וואס מען דארף אויפטון, און אין א גרויסע פלאץ איז דא שטערקערע מענטשן פאר דיר וואס דו קענסט נישט אריינקומען דארט. אין א קליינע פלאץ מוז מען האבן דיין help. Yeah, so. און ס'איז אויך מער comfortable. א מענטש וואס איז shy, ווייל ער וואלט זיך נישט אויפגעשטעלט האלטן א דרשה פאר 500 מענטשן, פאר 1000 מענטשן, but he wouldn't have a problem צו רעדן פאר א group פון 10 מענטשן, פון 12 מענטשן. ער וואלט זיך נישט געשטעלט מאכן אנפירן מנינים אין Rodney Street אין וויליאמסבורג און צו any גרויסע שול. But דאס א קליינע שול וואלט ער יא קעגן פון דארט. ער וואלט נישט, he wouldn't mind צו מאכן א מלוה מלכה פאר 15 מענטשן, but he can do א מלוה מלכה פאר 100 מענטשן. די זעלבע איז, עס איז סיי רוחניות און סיי גשמיות. און עס איז א וויכטיגע זאך, זייער א וויכטיגע זאך, אז א מענטש זאל זיך ארויסגעבן זיינע כוחות. און דא זיין מענטשן וואס קענען אסאך מאל זיך פילן miserable, ער ווייסט נישט וואס. ס'איז פשוט ווייל ער האט energy, ער האט געוויסע energy, ער האט געוויסע כוחות און זיינע energy קומט נישט ארויס the right way. ווען ער גייט, ווייל ער איז געבלאקט, ער לעבט אין א bubble, ער לעבט אין א פארמאכטע box, ער קען זיך נישט עפענען. ער גייט אויף א קליינע פלאץ, קומט אראפ, עפנט זיך די box און ער קען ארויסגעבן זיין energy און מענטשן פילן more good about it. Yeah, so, yeah, דאס האב איך שוין געהערט פון דיך אויך, די זאך אז people shine. איך קען עס זאגן, איך זע עס בחוש. איך ווייס יונגע לייט דא, וואס זענען א חלק פון די ישוב וואו איך וואוין, וואס האבן געזאגט אז אין זייער בית מדרש זיי זענען געווען, ווען ס'איז געווען א מעמד, א מלכה, א dinner, אדער וואס עס נאר זאל נאר זיין, איז אייביג געווען די זעלבע פאר רעדנערס, די big guys אין די שול אדער אין די שטיבל. But ער האט געפילט ווי ער האט כוחות, ער קען עס זיין, but גיי ווייס, קיינער ווייסט נישט אז ער עקזיסטירט בכלל, or קיינער, no one's gonna want to give him the shot even, because what if he is gonna mess up and, God forbid, this מעמד was a disaster because they gave a chance to some new guy to shine. איך קען זאגן, I'm sorry, איך האק דיך אריין, איך זאג נאך א זאך, גיי אריין, קוק, גיי אריין א קליינע שטיבל, wherever דו וואוינסט, דו וואוינסט אין די גרויסע פלעצער, און גיי אריין אין די גרויסע שטיבל. איך זע יעדע קליינע שטיבל לעבט מען צוזאמען, און מען פארברענגט צוזאמען, און יעדער איז א number, עס איז דא א אכט. דו גייסט אריין אין א גרויסע שטיבל, איז עס צומאל. So דאס איז סתם זייער גוט, אפילו דו מוזט נישט, מאך דיך באקוועם מיט, surround דיך אין א פלאץ ווי, מאך דיך cozy, מאך דיך comfortable אין א פלאץ ווי דו פילסט דיין פלאץ און דו ביסט comfortable. Right. Basically, וואס דו האסט ארויסגעברענגט דא איז the מעלות that you'll get from going to a קלענערע ישוב. But obviously, if someone for some reason, it's too high, עס איז צו הויך פאר אים צו טון אזא זאך, איז at least א חלק פון די געשמאקע מעלות קענסטו פרובירן אויפצוטון דארטן אין די city. גראדע דערמאנסט מיך פון א מימרא וואס איך האב געהערט אויף א גרויסע חסידות, וואס ווען ס'איז געקומען COVID, so יעדער געהאט זיך זיינע מנינים, האט איינער געזאגט אז ס'איז צוגעקומען אסאך בעל תפילות. Basically, מען האט נאר צוגעשיקט די זעלבע פאר מענטשן over and over, because no one had a chance even צו קענען קומען נאנט צו די עמוד. But איינמאל COVID, האבן שוין מענטשן געהאט א chance צו הערן אנדערע מענטשן, און ס'איז צוגעקומען אסאך בעל תפילות. So דאס איז, yeah, interesting. זעלבע נקודה ווי דעם. There was one other נקודה גראדע that you mentioned to me, און איך וואלט דאס ארויסברענגען דא אויך, about, האסט געזאגט, די מעלות פון א קלענערע מוסד, א קלענערע ישוב, אז ס'גייט פארקערט, מענטשן think that for problematic קינדער האט עס. דארטן זעט מען, דארטן פארשטייט יעדער די מעלה. But דו האסט actually ארויסגעברענגט די נקודה אז פארקערט אויכעט, קינדער וואס זענען מער advanced, you remember what I'm referring to, יא? Right, יא. מיר זענען א גאנצע צייט busy, איך האב געהערט פון טאקע דיר, פון יצחק, פון דיר האב איך געהערט דעם משל, אז אויף די וועלט ווי זאגסט, ס'פאלט אראפ א bottle, nobody cares, ווען ס'איז אין די production. פון די אנדערע זייט אויך, רבי עקיבא אייגער נישט אויפגעוואקסן אין א סיסטעם. ברוך השם, איך האב א פארקערטע פראבלעם אין די סיסטעם, אז איך פיל אז די סיסטעם געט נישט גענוג פאר מיינע קינדער. It's a one size fit all. ס'דא כיתה בית אינגלעך וואס קען ווען שוין לערנען משניות און גמרא, זיי קענען אסאך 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 מער אנקומען. און מ'קען וואקסן עכטע, ס'איז דא קינדער וואס האבן כשרונות און ערליכע קינדער, זיי ווילן שטייגן און זיי קענען שטייגן און זיי קומען נישט אן ווייל ס'איז א one size fit all. שפעטער אלס בחורים, עס איז דא טאקע ישיבות פאר מצוינים, עס איז א גאנצע, און מ'איז ברוגז זיי מאכן ישיבות אויף מצוינים, אבער די פאקט איז אז אבער די מצוינים טענה'ן אז מען שטעלט אונז נישט צו. So obviously ווען מ'איז אין א קליינע מוסד איז דא א שיעור וויפיל די מלמד דארף לערנען, איז basically a one size fit all. די שוואכע קענען זיין יתכן אז זיי האלטן נישט מיט, און but די גוטע, וואס זיי קומען די end פון די וואך פילן זיי ס'איז שוין boring. מען זאגט איבער נאך, ער איז שוין נישט ready פאר דעם, he wants more. ווען דו ביסט אין א קליינע מוסד, ווען דו האסט א מלמד וואס לערנט מיט דיין קינד, לערנט ער וויפיל דיין קינד קען פארנעמען, און אויב קען די קינד פארנעמען, גייט ער לערנען מער. יא, און איך קען עס עדות זאגן, איך זע עס, כאטש אפילו אמאל, ס'קען זיין mixed grades, קענסט האבן א יונגל, לאמיר זאגן three kids, one is the בית, איינער איז א' און איינס ג', let's say, but איך האלט מיט בחוש ווי יעדער קומט אן ווייטער, the one that needs the help is actually getting the help, and the one וואס דארף אנקומען ווייטער is getting that also, און זענען ביידע די זעלבע קלאס. Right. דער מלמד האט צייט, דער מלמד האט נאר פינף קינדער אין קלאס, ער קען זיך אפגעבן מיט יעדעם איינעם. ס'איז basically one on one. וויפיל קאסט ווען א מוסד, ווען דו ווילסט האבן one on one פאר א קינד, איז קאסט 120.000 דאלער א יאר ווי גארנישט. Yeah. Wow, unbelievable. Is there anything else וואס געוואלט ארויסברענגען פארן צוענדיגן צו דער שמועס? זאג דיר וואס, איך האב נישט וואס מוסיף צו זיין. איך האלט אז מיט דעם, דאס איז זייער א וויכטיגע point, מען זאל זיך אינטערעסירן, גוט אינטערעסירן אויף א ישוב, וואס איז יעצט, און based אויף דעם מאכן א decision. און דו ווילסט נישט implement ן דיינע, נעם נישט מיט דיינע problems. אונז האבן מיר אסאך פראבלעמען, און דו גייסט צו א נייע ישוב, נעם עס נישט מיט, ברענג עס נישט אהין דארט, און דאס זיין א סיבה וואס ווילסט נישט הינגיין, ווייל דו ווילסט מיטברענגען דיין פראבלעם. דיין פראבלעם לאז behind you. יעדע פלאץ האט זיך מעלות און חסרונות, עס איז אייביג א scale, און דו דארפסט וויסן וואס trade סטו פאר וואס, וואס איז פאר דיר וויכטיגער. Right. זייער זייער גוט ארויסגעברענגט, זייער שטארק דער שיעור אז ברענג נישט מיט דיין problems. מענטשן מיינען אז עס איז פארקערט, אז מען גייט צו problems ווייל מען האט אזוי סאך מעלות דא, but in reality איז עס פארקערט, you have the problems here און דו גייסט אוועק צו די מעלות. זייער שטארק ארויסגעברענגט, און איך וויל נאר ארויסברענגען איין נקודה פאר די צוהערערס, אז ווער ס'האלט מיט די שמועס זעט ווי רבי יואל האט גערעדט דא, אז you would think אז ער איז איינער וואס וואוינט אין א out of town ישוב און ער האט ארויסגעמופט, אזוי קלאר האט ער ארויסגעברענגט די נקודות, and I'm shocked ווי איינער וואס, I believe you're Williamsburg straight through, right? I'm straight through, און איך האב געמאכט מיין scale, פאר מיר איז אויסגעקומען אז די מצב ווי עס איז יעצט דארף איך יא דא בלייבן, אפילו ס'קאסט מיר אסאך טייערער, but מען זאגט יעדער דארף זיך ביי זיך אפמאכן וואס ס'איז גוט. צו און אז איך בין דא מיינט נישט אז ס'קען זיין איך זאל זיין אין אנדערע מצבים, וואלט אפשר געווען אנדערש. די מצב וואס איך בין איז פאר מיר די בעסטע דאס. יעדער דארף פאר זיך מאכן זיינע calculations ווי ס'איז פאר אים בעסער. און based אויף דעם דארף מען מאכן א decision. מען דארף נאכאמאל ארויסגיין פון די box און טראכטן וואו ס'איז בעסער און אפמאכן די בעסטע פלאץ וואס פאר אים איז צו וואוינען. יא, so דאס איז א זייער שטארקע נקודה וואס אסאך פון די צוהערערס האבן ליב דאס צו הערן. So דא האט מען געהערט פון איינער that's Williamsburg born and still there, נאך אלץ, די וועג וויאזוי ער רעדט, מען וואלט געקענט מיינען אז ער איז איינער וואס וואוינט אין די נייע אידישע ישיבה און האט שוין אלע מיטגעמאכט אלע שוועריגקייטן and he's talking from experience, but די אמת איז, אזוי ווי איך האב געזאגט אין אנפאנג, he's a very smart man, און ס'קומט אויכעט פון זיין passion וואס ער ווי he's a big endorser אז מענטשן זאלן עס טון, און ער האלט אז דאס איז טאקע די ריכטיגע זאך פאר ווער ס'קען, פאר ווער ס'קען, אזוי ווי מ'האט געהערט פון די שמועס יעצט, יואלי איז דא אונז צו push ן. פאר ווער ס'קען און אויך ווי, ס'הייסט ס'איז דא אסאך options, און ווער ס'קען זאל זיך מאכן ביי זיך, פארלייגן אלע options וואס ער האט אויפן טיש, און choose ן איינס. און choose ן based אויף וואס איז יעצט. Yeah, I could say also I, from day one, obviously ס'איז אייביג מענטשן וואס האלטן נישט פון די זאך און זאגן פארשידענע comments, but יואלי פאר מיך איז אייביג געווען someone וואס האט liked the idea and I felt the חיזוק. And just so you know, מענטשן וואס הערן אויס, we could use it, אונז פרייען זיך צו הערן אז ס'איז דא נאך מענטשן that get it. If, obviously אויב דו קומסט און דו קענסט קומען איז wonderful, but אפילו אויב נישט, פאר דיין מצב איז עס בעסער צו בלייבן דארטן, but the חיזוק and the endorsement means a lot also, and you never know who's the next person you inspired מיט דעם וואס ער האט געהערט וויאזוי דו רעדסט, און אדאנק דעם האט ער געהאט די courage ארויסצו move ן און האט געקענט אויפלעבן. ווען איך האב געהערט יצחק, דו האסט מיר דערציילט אז גע move ט, איך האב עס זייער שטארק ארויפגעלייגט, איך האב געפילט אז געטון דאס, ס'איז אפגעמאכט, you go for it, you're not looking back, you do what you gotta do, און דו האסט אליינס א מיינונג, און דו ביסט פון די ערשטע 10 מענטשן, דו האסט decided דארט צו גיין, און דו גייסט. איך טרעף דיך זומער אין, ווי זיי הייסן, די Catskills, ווייל זומער האסט ליב צו זיין אין די Catskills. א מענטש דארף וויסן ביי זיך וואס ער האט ליב, ער גייט ווי ער וויל גיין, און ער לעבט ווי ער וויל לעבן, און די options זענען דא. זיי נישט, don't be a sheep, פאר נישט מיט די סיסטעם, און ווייל מ'האט דיך דא אראפגעלייגט, מוזטו זיין דא, און דו גייסט דא complain ען, דו האסט נישט וואו צו וואוינען, און עס קאסט דיר אזוי סאך, האסט נישט קיין job. Jobs איז גאנץ נישט צו רעדן וועגן jobs אין אנדערע פלעצער, opportunities וואס איז דא אין אנדערע פלעצער. But טראכט options און מאך decisions וואס איז גוט פאר דיר און פאר דיין ווייב און דיינע קינדער. Beautiful, beautiful, amazing. שכוח, שכוח, רבי יואל. שכוח פאר דיר, רבי יצחק. זיי שוין זאל האבן אסאך הצלחה און די ישוב זאל טאקע האבן א חן און ס'זאל וואקסן און בליען און עס זאל נאר גיין בעסער און בעסער. אמן, thank you so much.